Nog stukjes. Titanium saluut, als het goed is. Nice. Heb je mondje? Yes. Dat is een stroontje. Ah, dat is. Lekker bakje. Ja. Oude versie. Goeie. Ja? Wow. Lekker hoor. Hoor, dat regenen? Wacht u. Geen vuur. Dat gaat niet lukken hè. Ah, dat is. Very nice. Koetjes. Parisiennes. Oh. Kijk nou toch. Komt ie hoor. Oké. Hoppa. Very nice. Lekker hoor. El gato. Nice. Ja, ga je hang? Jij hebt vuur? Altijd vuur. Ja. Vuur met zonder vuur, dat gaat niet hè. Terremoto. Yes. Terremoto van El Gato. Mooie spulletjes. Zeker weten. Hoppa. Oké. Wow. Vet, ja. Yeah.